Uyu munsi twazindutse dutegura igiteramo n'abadaharanira ivyicaro vya politike ku vyerekeye ibiriko biraba mu Burundi, ivyerekeye ibibazo biriho ubu vya politike, kugira duhanahane ivyiyumviro, kuko twibaza yuko abantu basangiye urugamba bategerezwa kuza baraja inama n'ingingo kugira barabe neza yuko ibibazo biriho babibona kumwe, hama bagaheza bagatorera n'umuti hamwe. Arico gituma rero twibaza yuko inama nk'izi tuzoza turabandanya tuzitunganya kugira dushobore kuza turashira hamwe ivyiyumviro, tuze turatorera hamwe umuti w'ibibazo vy'igihugu c'iwacu. Ubu rero hari ivyo twashitseko, hari ivyo twumvikanye, tugiye rero kubishira mu ngiro, tukazoza turahura, tukazoza turamenyesha cane cane Abarundi n'amakungu aho amashirahamwe adaharanira ivyicaro vya politike ahagaze ku bibazo vy'Uburundi, ivyerekeye amatora y'2020, ivyerekeye bamwe mu banyepolitike bariko barataha, n'ivyerekeye ibibazo bihanze Uburundi muri kino gihe. Rero mu minsi iza muzokumva aho duhagaze kuri ivyo bibazo vyose, nivyo twumvikanye muri iyi nama.